I tū te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te rohe o Mātaatua i Tauranga Moana i te rā nei. I te hīkaka katoa ngā tauira i runga i te mōhio kāre te whakataetae nei i tū i tērā tau nā te mate karauna. Ā, ko te, ko te kaupapa, nē, ko te rongo i te reo, ki te reo Māori e, e huri rauna i tēnei, i roto i wā tātou tamariki, e kaha waiata ana, e haka ana, ā, me te kite atu i ngā pakeke kua tae mai ki te whakanui i taua āhuatanga. Taku manawa e tino hīkaka te kite atu i tō tātou reo e pāho ana i roto i ngā tamariki mokopuna. Kei te taunga te reo Māori, te reo Mātaatua, e rere ana ia te wā.